Azul, mṛeḥba yes-k, mṛeḥba yes-m, a gma, a weltma, di Lmasiḥ Yasuɛ. Ɣer tedwilt-agi tamecṭuḥt, yettmenniɣ ad tili d ssebba n lbaraka i tudert-ik akked tudert-iw. Ass-agi ad cerkeɣ akked-wen ay atmaten, a tiyessetmatin, snat n tseddarin di laṣel n ddunit 41. Taseddart 51 akked tseddart 52 ttmeslayent-aɣ-d ɣef sin yismawen yellan d arraw n Yusef. Yiwen isem-is Manassa, ma d wayeḍ isem-is Afrayim. Sin yismawen akka ay atmaten, a tiyessetmatin, sɛan lemɛani neɣ ttawin-d lemɛani di tmeddurt n Yusef. Neɛlem akk Yusef iɛedda-d si kra n teswiɛin weɛrent di tmeddurt n Daglas seg wasmi i yella d ameẓyan. Awal n Ṛebbi yeqqar-d d akken kerhen-t wayetma-s. Yeqqar-d daɣen ḥesden-t wayetma-s. Mačči kan d annect-agi ay atmaten, a tiyessetmatin ɛzizen, lameɛna ayetma-s iwwḍen anida ḍeqqren-t ɣer lbir. Mačči kan d ayaki, neɣ ayaki ur yeqqid ara ulawen-nsen, nnan ad ten-zzenz d akli ɣer tmurt n Maṣer. Lmeɛna-is ad neɣbu later n Daglas. Lmeɛna-is gma-tneɣ-agi ur yeṣliḥ ara ad yili di tudert-nneɣ neɣ deg uxxam-nneɣ. Awal n Sidi Ṛebbi yeqqar-d d akken iṛuḥ ɣer tmurt n Maṣer. Di tmurt n Maṣer yuɣ-it yiwen d akli qqaren-as Butifar. Lameɛna akken yedda lweqt, ad naf tameṭṭut n Butifar teḍmeɛ deg-s ayen n diri neɣ ayen icemten. Yusef yeṭṭef di liman n Daglas, yenna-yas: "D lmuḥal ad xedmeɣ cceṛ-agi meqqren zdat wallen n Sidi Ṛebbi." Ɣef wayagi, nessen akk taqsiṭ, Yusef yettwaḍeqqer ɣer lḥebs. Di lḥebs, Ṛebbi yella akked Yusef. Di lḥebs daɣen, Sidi Ṛebbi yella akked Yusef. Yefka-yas nneɛma, yuɣal d ameqqran di lḥebs, d aɛessas neɣ d imḍebber zdaxel n lḥebs. Awal n Ṛebbi yeqqar-d d akken llan sin imeḥbas, yiwen yella d win yeskelfen s wayen yeɛnan tissit zdat Ferɛun, ma d wayeḍ d yiwen i yeskelfen s tkewwacin n Ferɛun neɣ s lkuca n Ferɛun. Awal n Sidi Ṛebbi yeqqar-d d akken yessefhem-d tirga n dagla-nsen i sin yid-sen. Yusef yettwaḍeqqren ɣer lbir, Yusef yettwaḥeqren, yettwadullen seg wayetma-s. Yewweḍ-d lweqt Sidi Ṛebbi irfed-it-id. S wacu i t-id-yerfed? S tikci-nni i d as-yefka Sidi Ṛebbi ad yili d win i d-yessefhamen tirga. Ɣef annect-agi ay atmaten, a tiyessetmatin ɛzizen, yeqqar-d wawal n Sidi Ṛebbi d akken Yusef yezweǧ di tmurt n Maṣer. Yuɣal d lḥakem seddaw ufus n Ferɛun. Ɣef annect-agi, mi yezweǧ, yesɛa-d sin n dderya. Dderya-agi n dagla-s amenzu deg-sen isemma-yas Manassa. Lmeɛna n Manassa, Ṛebbi isettu-yi leɛtab n wexxam-nneɣ. Wis sin isem-is Afrayim, lmeɛna-is lfakya yettnerni. Acḥal i yelha Sidi Ṛebbi, ay atmaten, a tiyessetmatin ɛzizen. Isettu leɛtab n Yusef. Mačči kan isettu leɛtab n Yusef, lameɛna yerra-t d imḍebber di tmurt n Maṣer. Mačči kan d ayaki, iqqar-d d akken mmi-s wis sin lmeɛna-is lfakya yettnerni. Ṛebbi isettu-yi u yerna iburek-iyi. Ɣef annect-agi bɣiɣ ad k-d-iniɣ neɣ bɣiɣ ad m-d-iniɣ, akken bɣun llan wuguren di tmeddurt n dagla-k, akken yebɣu lḥal ad yili di tudert n dagla-k, Ṛebbi-nneɣ d Ṛebbi n ṭṭeɛwiḍat. Inek ad k-d-rreɣ lewqat-nni i k-yečča ujrad, ad k-d-rreɣ ayen akk i txesreḍ, ad k-d-rreɣ ayen akk i tenwiḍ d ayen ifut. Acu kan, ay atmaten, a tiyessetmatin, neḥwaǧ ad nesɛu ttiqa di Sidi Ṛebbi-agi i yellan d anezmar. Akken yemɛamal akked Yusef, isettu-yas lqerḥ, isettu-yas ddel, isettu-yas tiswiɛin iweɛren. Mačči kan d aya, iburek-it di tmurt n Maṣer. Ula d Yusef, mi akkenni i yemlal atmaten-is, yenna-yas: "Kenwi tenwam-iyi ccer, Sidi Ṛebbi yerra-t ɣer lxir." Ɣef annect-agi a gma neɣ a weltma, di Lmasiḥ Yasuɛ, kullec iteddu ar wayen yelhan i wikad i iḥemmlen Sidi Ṛebbi. Bɣiɣ ad k-d-ɛerḍeɣ ass-agi, bɣiɣ ad kem-id-ɛerḍeɣ ass-agi, i wakken ad s-tiniḍ i Sidi Ṛebbi tanemmirt ɣef la situation d agla-w. Tanemmirt ɣef lewqat-agi i d-sɛeddiɣ a Sidi Ṛebbi, axaṭer umneɣ, sɛiɣ ttiqa deg-k, d akken kečč ara yi-settun leɛtab, ara yi-settun lqerḥ, ara yi-settun lǧerḥ. U yerna mačči d ayagi kan, ad tbarkeḍ tudert-iw, ad yi-terreḍ d amdan yettwabarken deg yisem n Lmasiḥ Yasuɛ. Ad k-ǧǧeɣ di lehna d lxir s uxemmem-agi, ẓẓal imeslayen-agi ɣef tudert-ik, ɣef tmeddurt-ik. Ar tedwilt nniḍen.